Israela amyu masha ni a laba gaw shalawt dat ai amu Karai Kasang shi nan masing masa hte hkrak rai law, dinghta lawt lam hpe mung galaw ya amu re ai. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw mungdan kata mungdan shinggan hta shanu nga ai tsawra nu wa hpung masha ni hte, KBC online mu na gyit hkai hku kaw nna, hprim hpram manap mungga hte Karai Kasang a mungga hte rau jawm n-gun atsam jawm la na ahkying aten lu majaw, kabu ai nu wa ni yawng hkra ngwipyaw ai manap ahkying aten rai u ga law. Dai hpa anhte rau sha n-gun atsam jawm la na Karai Kasang a mungga ga baw hpe gaw, nanhte hkum dai shachyoi shapra da mu, ngu ai mungga ga baw re. Yawshu laika daw kaba 3 daw kaji 5 kaw rawng ai mungga re ai, dai hpe hti na re. Yawshu laika daw kaba 3 daw kaji 5, bai Yawshu gaw amyu sha ni hpe, Yehowa hpawt ni nanhte hta mauhpa amu madun dan na ra ai majaw, nanhte a hkum dai shachyoi shapra da mu. Ya hti mat wa chyum mungga gaw, anhte Yawshu laika daw kaba 3 daw kaji 5 myit hti mat wa chyum mungga anhte shingdu labau kaw yu shaloi, ndai gaw, myit hti mat wa chyum mungga gaw grau nna, Karai Kasang a Yawdan hka rap nna ga shaka mungdan de shang sha lu na hta Karai Kasang a matsun maroi ai manga hta nambat 2 re ai i, nanhte hkum dai shachyoi shapra da mu nga i. Anhte grau rai na ndai chyum mungga shingdu labau hpe yu shaloi gaw i, grau na Yawshu laika gaw Israela amyu masha ni Egutu kaw na pru mat wa ai lam a jahtum daw na lam hpe tsun da lam hpe mu lu ai i. Grau na Yawshu laika hta Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang a ga sadi mungdan jaw na lam i shang sha nga pra na, mahkra gaw Abraham hpe jaw da ai ga sadi hta dik tup wa ai lam hpe tsun da lam hpe mung anhte Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 daw kaji 7, daw 15 kaw na 12, kaji 12 kaw na 16 laman hta mung anhte mu lu ai ga sadi dik tup wa ai lam re ai i. Karai Kasang Israela amyu masha ni a labau shalawt dat ai amu kaw shi ya ndai shang sha lu na ga sadi mungdan a jahtum daw na hpe anhte ka tawn da ndai mungga re ngu lam hpe labau hku mu lu ai i. Yawshu laika gaw i Karai Kasang a matsun hte maren, Mawshe ka da ai tara ni hpe hkan na lam hpe, madung tsun da lam hpe mung anhte mu lu ai i. Dai lam hpe n hkan ai rai yang, Israela amyu masha ni tsinyam hkrum na lam rai nna i, dai gaw yubak majaw byin ai lam hpe mung madung htawng madun da lam re ai i. Tora ngu ai anhte ndai tara laika ni i, tara lam ni mahkra gaw Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang matut nna i shi kanawn mazum nga na lam hte ahkyak dik ai lam hpe, hkan nang hkan sa nga na lam hpe htawng madun da lam mung re ai i. Awng dang ai hkrut sum ai lam gaw dai tara ni hpe hkan n hkan kaw madung re ngu lam hpe mung mu lu ai i. Yawshu laika gaw Karai Kasang a hkye shalawt ai amu hpe htawng madun ai i. Hpawt ni anhte a matu mauhpa amu mu lu na, Israela amyu masha ni hpe Egutu kaw na Karai Kasang hkye shalawt na, ga sadi da mungdan de Karai Kasang a hkye shalawt ai lam gaw, dai ni Israela amyu masha ni hte anhte Hkristan ni mung, gara hku Karai Kasang a ga tara ni hpe hkan nang let chyoi pra ai amyu, chyoi pra ai kamsham ai hpung masha ni tai na lam hpe htawng madun nga lam re ai. Anhte gaw chyum mungga ndai gaw anhte tsun mat wa lam ni gaw i, ya grau nna gaw, ga shaka sumpu hte seng ai lam ni lawm ai i. Ya nang gaw anhte grau rai nna gaw, matsun langai i, Yawshu laika daw kaba 3 daw kaji 3 kaw na anhte hti yu let matsun langai gaw nga i, nanhte Karai Kasang Yehowa ga shaka sumpu hte sumpu hpai ai hkinjawng Lewi masha ni hpe mu jang, nanhte mung hkan rawt nang na rai myit dai, ngu i. Matsun nambat langai gaw ndai re i, ga shaka sumpu hte seng ai lam re i. Ga shaka sumpu ngu hpa baw rai ta? Dai hta hpa baw rawng a ta i? Ga shaka sumpu hta gaw tara kanu 10, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang hkan nang na matu tara kanu 10 jaw tawn da ai i. Dai gaw Karai Kasang hte grai mahku mara nga lu na lam re ai i. Ndai tara hpe hkan ai rai yang gaw, Israela amyu masha Karai Kasang hte mahku mara na i. Lahkawng hta gaw mana muk dibu lawm ai i. Ndai gaw nam mali hta shaning 4 shaning jan laman na Karai Kasang a jaw lu jaw sha ai, Karai Kasang a lanu lahku ai bau maka lam ni hpe htawng madun nga ai mana muk dibu rawng ai i. Dai gaw Arun a sumdoi mung lawm ai i. Dai gaw Karai Kasang a myit ra ai lam byin na matu jai lang ai, hpung rawng ai lam masat re ngu lam hpe mung anhte mu lu ai i. Anhte ndai masum gaw da Karai Kasang a tsawra myit lawm ai i, mada mara ai lam hte hpung rawng ai lam ni lawm ai i. Dai majaw ga shaka sumpu gaw Karai Kasang gaw i kangka sadi dung ai wa re, anhte hte rau re ngu lam hpe lachyum shaleng tawn da lam hpe anhte Yawshu laika daw kaba 3 daw kaji 1, 3, 4, kaji 4 ni hta mung anhte mu lu lam re i. Karai Kasang gaw rau rai nga ai lam re ai. I, anhte shani shagu asak hkrung hkawm sa na, anhte myit mada ai lam, Karai Kasang woi lakawn ai lam kaw, Karai Kasang rau rai nga ai ngu lam re ai. I, sakse sum hpa da i, ndai 4 kaw, daw kaji 4 kaw matsun ai lam mung naw nga ai. I, ya grau rai na, 4 kaw yu dat ai shaloi gaw, hpa baw rawng nga i, ya, sakse sumpu hte nanhte a lapran e dawng 2000 daram shagang na rai myit dai, nga i. Ndai gaw Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang ndai Hkanan ngu ai mungdan de Yawdan hka hpe woi rap na hta, taw shawng kaw woi ni kaw, hpang kaw hkan nang na ni kaw, gade ram Karai Kasang gaw ndai hkan nang na shawng kaw sa lam hpe mu lu na du hkra Karai Kasang matsun da lam hpe mu lu ai. Ndai gaw ga shaka sumpu hte seng ai lam re i. Ya ndai gaw Karai Kasang gaw shachyoi shapra na lam hpe grau na htawng madun ai nchyoi chyum laika gaw i. Ya anhte dai ni shachyoi shapra ngu loi shinggyim masha langai mi a hkumhkrang wenyi myit masin Karai Kasang bawng tawn da ya ai i. Nang gaw shachyoi shapra ai lam hpe yu loi i, ya grau na nang gaw lam lahkawng mu lu ai. Langai gaw yubak mara galaw ai kaw na myit malai lu na lam i, madat mara lam, n nga ai lale ai sak hkrung hkawm sa lam kaw na Karai Kasang a matsun hpe tup hkrak hkan nang hkan sa ai. Yawshu laika daw kaba 3 htaw hti mat wa yu shaloi, kaji 9, 10 du hkra gaw Karai Kasang a tup hkrak matsun ai lam lawm ai i. Shang sha lu, ndai matsun ai gaw kaning re lawm a i, nga loi gaw, ndai Karai Kasang grau ai na shi a matsun maroi hpe hkan nang ai ni gaw, Karai Kasang a mauhpa amu lu na, mauhpa amu mu lu ai masha gaw chyoi pra san seng ai lam re ai i, chyoi pra masha tai lu ai lam re ai i, ndai gaw hkumhkrang mung, wenyi mung, myit masin mung lawm ai i. Dai majaw ndai gaw hkum dingnum shapre shapra na Karai Kasang a mauhpa amu lu na lam hpe htawng madun nga ai lam re ai i. Ya Chyum laika hpa baw tsun a ta i, nang gaw Karai Kasang shi nan Israela amyu masha ni labau kaw shang lawm taw nga ai i. Grau na ndai gaw amyu kaji ni maga tsap ai, shalawt dat ai Karai Kasang, lanu lahku ai amu hpe galaw ai wa re ngu lam hpe mu lu ai i. Ya, dai majaw dai ni na anhte a matu shawng lam a lam hpe i, dai ni na matu hte anhte a shawng lam hpe myit yu loi da, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai lam n lawm ai sha anhte shawng de n mai sit ai. Ya, Karai Kasang shi a matsun maroi shi nan woi lakawn ai amu kaw anhte shang lawm rai yang gaw, anhte shawng de du na, Karai Kasang a mauhpa shaman chyeju ni mu lu na, sak hkrung hkawm sa lam hta anhte mung Karai Kasang sharawng ai chyoi pra sak hkrung lam de du na, ngu hpe mu lu ai. Karai Kasang gaw masing hte hkrak hkyen lajang da ai matsun maroi, dai n lawm yang mung, anhte shawng de sit na lam n nga ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, ya, Yawshu laika daw kaba 3 hte tsun ai gaw, hkraw Luka laika daw kaba 18 daw ji 27 kaw anhte bai wa mu lu ai. Masha n dang di du ai lam ni hpe Karai Kasang gaw dang di lu ai wa re nga i. Dai ni, Karai Kasang a mauhpa amu hpe mu lu na, dai ni anhte shinggyim masha ni yawng ndai mauhpa amu ni hpe hkam la mayu, mu lu mayu ni sha re ai i. Dai ni anhte mungdan a lawt lam, dai ni gun dinghku sharawt na lam hta sa na, magam wunli shachyen ja lam mahkra hta, shinggyim masha ni n dang di amu hpe Karai Kasang shi nan matsun ai gaw, anhte atsawm sha hkan nang hkan sa, chyoi pra ai hpung masha amyu tai re yang, Karai Kasang a mauhpa amu lu na i, Karai Kasang gaw dang di lu ai ngu lam hpe Luka laika kaw mung anhte mu lu lam re i. Shani jan ningnan de du shang wa sai hte maren, anhte gaw i, ndai makam masham labau, Karai Kasang shi nan gawn hkang nga lam hpe kamsham let kangka sadi dung ai, chyoi pra ra ai lam ni hpe hkan shatup na lam re ai i. Israela amyu masha ni Jordan hka rap na lam hta makam hte re ai i. Makam gaw anhte hpe chyoi pra ai sak hkrung lam de du shangun, chyoi pra ai sak hkrung hkawm sa lam gaw mauhpa amu lam hpe mu lu lam re ai, makam re ai i. Karai Kasang gaw dinghta ga hta amu galaw hpe mu lu, Israela amyu masha ni a labau gaw shalawt dat ai amu, Karai Kasang shi nan masing masa hte hkrak rai law, dinghta lawt lam hpe mung galaw ya amu re ai. Dai majaw, Asha Karai masa ninghring rai nga, C.S. Song gaw hpa baw tsun a ta nga le, dai ni Karai Kasang a lam, Karai Kasang masa gaw da, dinghta mungkan ga hta gara hku nga pra na ngu ai lam hpe grau madung dat ai lam re ai. Htaw sumsing mungdan lam chyu n re ai, dinghta kaw shi shalawt ai mauhpa amu hpe anhte galaw nga ai lam, ndai myit mang ai lam re ngu lam hpe mu lu ai. Dai gaw Karai Kasang a lam woi hta hkan nang hkan sa ai lam a lit mung re ai. Dai ni chyoi pra ai sak hkrung hkawm sa lam ngu gaw, dai ni anhte Karai Kasang a matsun maroi hpe hkan nang hkan sa lit lu ai ni mung re ai. Karai Kasang hpe madung tawn ai asak hkrung hkawm sa lam re ai, ngu na Yawshu laika daw kaba 3 daw ji 17 kaw hpa baw tsun a ta, Mawshe hte rau rai ngai nga nga ai zawn, nanhte hte rau ngai nga nga na nngai, nga i. Dai ni anhte jahpawt kaw na shani du hkra sak hkrung la, anhte hpawt ni hpra ni a lam mahkra hpe Karai Kasang gaw mauhpa amu ni hkyen shajang da gaw, anhte ni mahkra mung chyoi pra ai hkum, makam masham kaw Karai Kasang a matsun maroi mungga hpe hkan nang hkan sa let, Karai Kasang anhte hpe shang sha shangun na, mungdan Karai Kasang anhte hpe jaw ya na mauhpa amu ni hpe mu lu ni tai ga, ngu na, ndai ting hte n-gun atsam jawm la re.